Akawunikiridwa mu mtima mwa munthu ndi amakhala vumbulutso, koma maganizo a munthu onamizira Mulungu amakhala vwandamutso. Vwandamutso wali vwandamula pena pake pa maganizo ake, si Mulungu ayi. Kamundimvetsa ka? Ndi ambiri tikuyendera mavwandamutso, osati vumbulutso. Fa vumbulutso ndi chiunikiro cha mawu a Mulungu mmoyo mwako. Mulungu afuna uchite motere, ukachita chimenecho ndiye chifuniro cha ndani? Kuti cha Mulungu. Imene ndiye vumbulutso, ndipo Mulungu amabakira vumbulutso lake chifukwa ndi mawu ake. Koma ambiriwa ndi mavwandamutso, ngakhale amaoneka amamveka mokoma, ndi mavwandamutso. Iyi sindimapita ku saluni ili chifukwa saluni kujago ndi ziwanda. Iyi mama adatero, kapena kusowa kwa ndalama moyo mwanu. Zinazi Mulungu sisi mawu a Mulungu ayi. Ah, isizo anatero the man of God anatero, anatero zeru izi. Aya, amuna anu aja ni chiwanda, amene aja, hey, ni chiwanda. Mmadana nawo, mwina mudamva kwa prophet ula, amuna anu ni chiwanda. Akakuleka mkwatiwa ku mukwatiwa kuti mawu a Mulungu abatere ngati. That's why Mulungu Yesu akuti samalani, chenjerani. Ndipo amenewa munafunika mufike pa step number 2, muwadziwe kuti awawa sachita mofanana ndi Yesu. Ndipo Yesu kuti mumudziwe, mvetsani mawu ake amati chani, ndipo Yesu amati. For example, mwaonerapo mmaskrini mwanu kutheka timakilipi ta ma deliverance akuchitika lero lino, mwationerapo. Mudawerengako pali kuti Yesu amatero, kuti Yesu wapemphera mzimayi koma mamugwira pamimba, koma mugwira mzifuwa? Komano wina naona kakakilipi kena, utenga munthu ari kumumenyetsa ku mipando pa akuti out chiwanda. Mudamva kuti Yesu amatero mpati? Yesu adatenga michere kuti bwerani michere imene. Tsono mchere kenanso phunzirani muli chitomboni, ukaumwa mchere uja umasoma umanga chizumbazumba, umasaza. Ndi ukasaza ti ayi, zuruluka ziwanda. Iyayi, si choncho ayi. Ndunama ine kamarere inu moti zoona muti ayi God of abusa kambiri. Inu Mulungu wanu ndani? Ngati Mulungu wakumwambayi ngwanga yekha, inu wanu alipo. Zomvekatu ngati zokoma, koma si zimene Yesu adanena. Amene ndiye Yesu akuti samalani, ngati simuwadziwa amenewa akupwetekani, chifukwa aneneri onyengawa anyamula uthenga wabodza wosiyana ndi Yesu, and ndi amene akupangitsa ngati za Chikhristuzi zioneke ngati zombwambwana, zopepera, and dzina la Yesu likuchititsidwa manyazi ndi kusapatsidwa ulemu chifukwa cha anthu amaganizo kuti amenewo ndi Yesu. Wanjike uti amene akhoza kumalolera kuti munthu yemweyo adzilalikira, yemweyonso akhale munthu wachimasomaso? Yesu wake uti? Ndi Yesu wake uti, wokondedwa, amene akhoza kumasangalala ndi munthu amene ndi wankhanza kubanja kwake, ooneka wabwino kwa ena? Ndipo ndikambirano apa, ena mulipo ndinu good people kwa anthu ena, koma anthu amambala kwa ana wanu ndi akazi wanu. Ine ndi mbusa, mundikhulupirire, ndimayenda makomo anthu ambiri. Ndaona apo azimayi akundigwadira ine, amtsogolere, mtsogolere. Amuna awo adali kakalekale kwakuti kalekale. Ndimakonda kukumbutsana azimayi, sindine mamuna wanu ine. Nabanda wanga kwini ndili naye, agwadire ine. Inu gwadira na amuna wanu, patsani ulemu amuna wanu. Ndimakhumudwa ine, chiphamaso chenicheni. Ine ndimati si ulemu ayi. Mbale zabwino za mnyumba mwanu mudasungira alendo, koma ogulayo kambale kamene amadyera komvetsa chisoni. Ine ndimati, ine akazanga ndauza, ayi mayiwe, mbale bullet ine mlendo ndi ena onse odzangolya nawo kudikiza aa azibwera kumbuyo, chifukwa iwe ndi ine ndi anu ake nyumba ino. Ana wathu akondwere, sadzapeza bambo wina, ndine bambo wawo. Amene nde ine ndimanena kuti chimene chinde Chikhristu, chifukwa ngati ulephera kukonda banja lako, ukonda bwanji anthu ena? Tiyerekeze bambo amene kunyumba kwake sadasiye ndalama ya ndiwo, amene kunyumba kwake zinthu sizikuyenda, ndipe pa Sande panopa akupereka kwambiri zedi, akupereka ndalama zambiri. Kodi ana wake angakondwere ndi kuperekako? Akazi ake angakondwere ndi kuperekako? Singateke. Ena ati mungofera kufuna kutchuka, mungofuna tizikuonani, koma likhalidwe lanu loyipa. Mukufuna tizikuona taona, musatuzolike, mukufuna kuti tizikuonani, koma chilungamo chake moyo wanu sumenewo ayi. Mukukhala abwino kwa anthu ena, ndiye umambala tikunena umenewo. Yesu samatero ayi. Yesu amayendera chilungamo. Kamundimva kaya? Tandimvetsani. Ndinu ichi mudziwe kuti ngati moyo wanu susamala ndi amambala amenewa amene akuyenda ndi kumapereka uthenga wabodza kwa wanthu, muvutika, muvutika. Chimene mungagwire, mugwire mawu a Yesu, osati mawu a anthu, muthandizika. Tauzani bado neba, gwira mawu a Yesu, usagwire mawu a anthu, uvutika.